Bhuaig an Iarmhí a giad Craobh Peile ó Chabhail sa Carr cúpla seachtain ó hin, agus chuirdir leis nuair a bhfuair giad lethe Craobh Peile na hÉireann. Conas marbach chun nar a thugraigh Galway, fear nach lí cail dara am out é hain. Ní hála Tristan há man trátharta. Stad a fírsig lán go bara ar ránóna álingar fadan son. Deisig an tús agus Gaillimh le sár cúl. Shane Walsh ag críoc nó. Tús úntaach don bhuair an áitiúil. An doríocht hana sé ó cic amach a cúgar stréan son ar an Iarmhí. Agus ag a deire bhí Walsh chun tosig. Agus nada sa líontána go deire ard cúl. Ar nót na báise ceathrú ceannis dos na bútóirí ón glutha árasá tránóna. Galway teach doríocht ob bhór déanta le seachtaí beaga. Bhuain son ar an Iarmhí tá deis agus oscail fad na talún tá tarna cúla an Galway. Cín hÉireann ag críoc nó go deire. Hana sé tríd éasca go maith an lán cúlaí tris fad na páirce heistil. Agus ag a deire dhá chúl luachan son ag an Galway. Is scóraigh tastáil ón Iarmhí tris an dá chúl luach sin i chéile an sa tránóna agus Galway tiit mar náis go maith. Iarmhí son blocáil úntaach déanta ach seileadh gcónaí ag an Iarmhí chun tuairt son don Galway teach trasna an chúl agus ag a deire críoc na ag Rónan Wallace. An cosantóir teach chun tosig fé mar íon hÉireann ar dé bheile don Galway déanta son ag Wallace agus bhfuil slua mór go cinnte ón Iarmhí an sa freisin tránóna. Ard bhua go nátha clia ag a deire. Lús má féin clethe. Meister na hiireachtaí dhá feinte. Paul Conroy tá sé ige sár cúlín ar ístige. An son ag McCartan. Fós a dul. Pasca cliste go cumach an son. As ag a deire an Farlár Parka Ray Conlon ábalta sin a críoc nó. Scór maithan son a ríist ag an Iarmhí. Ceir cúlín idir na fórdan son tam Gaillimh caite in san chéad leis ag a fear an manán an son. Níos mó contúirte sigan son don Iarmhí agus ag a deire críoc na Matthew Tierney le cúl ag deire an chéad lehan son an siú cúl ag an Galway agus seacht cúlín idir na fórna ag an riise cín de ríiste sin chun clogan na chuine ach chun an ceirte hirta an fel bugad go tapig agus doran chuir leis a gceann son ag Tierney scór cinú na gribh le ham. Iscle an sportúlar fad gotí seo. Cúlín den scohan son ar íiste ag Wallace. Is na fuair an cúl dómh in san chéad le. Á feinte maithan son ag tús an tarna lethe. Sin Galway teach doríocht Shane Walsh. Féh ruúin son, ní léon kick séir ag a deire. Is fear leis dul thnáis cófada le Conroy. Písa maithimar an son aige. Is an cúlín ag a deire. Sár go bháil ar íiste an son. Dar siad a spán cumad óvan sa tránóna. Spás sa maithan son ag Shane Walsh. Is a scill das an son agus ábaltan cúlín a hógant. Sin Galway go maithan uachtar go stad ára seo tríd dín Farlár Parka sin a John Maher an captain. Rim le cearnóga deis an son ar cúl ag a deire. Tá sé mithe hár an trasnána bhí contúirt leis a gceann son Daniel O'Flaherty go deire. Scóirnig tastal go dóite ón Iarmhí go stad seo. Iartar dhá feinte Robert Ford agus tá sé sin leistigh na cúlaí go deire. Dul chun ceang mór déanta an Iarmhí am líana go cinnte. Bhuain son ar an Galway agus contúirt an ceann son an dul trasna an cúl agus nada sa líontán. Jack Duncan ag a deire fuair dar leis a gceann son agus bhfuil airí de haisan son ag an Iarmhí. Deire ar scéal go raibh na Galway ar a gumpóir ach le cúpla nómad an nús Iarmhí a teachtar náis an tá. Iartar dhá feinte McCartan iardeacht Crinnes agus scór den chéad sco ag a deire. Shelvin rud is táchtaí ag an Galway. Mark Clayton son. Leis rán a go leor cosantóir na Iarmhí an son as áit agus scór bháin eile beidir gine sé sin an gnó don Galway más féidir agus tá sé sin thar an trasnán ag Shane McGrath. Scór maithan son an tam Gaillimh caite agus leis sin an bon an séidean son an Galway trí díos na bouty ceathrú canis
beag lá eile fós ag an Iarmhí ach ard Craobh Peile seo ar bhór na trá.